sini melanjutkan lawan Amang Asante satu mat kita betakunan Tampulo di sini kita betemuan jadi nang lawan pian manglah dijewepakan pian ngini mangleh sudahkah pabini atau masih saurangan langsung nang haje pian mangai disahutakan memang dasar bocor aku sudah menduda hidup kala lawasan mungkin nang badanku kawah aja nang manahan biar hari ini tahuan beretaan Amang Asante ujar nang masih saurangan jadi ujar sidin masalah bebini kawa ajar manahan pasti nang lawan Amang ulan pulang memadahi pian bila hari subuh mangai nang ampun pian bendek saling kakasan tapak sak manglih pian itu nang pecah di tangan Rupaitan ikan turunnya nyambek kawan mantang beisi bini ungah banget bebenaran udahan badanku lakas dikawin amin nyaman Hulu Sungai Selatan luar biasa persembahannya ya. Dan tentunya kayaknya tadi mungkin ada sudah ini requestan dari tuan rumah Madihin Dajar. Jangan khawatir, sabar ya. Juga kita kedatangan ini teman kita Arsanti, Asan tukang sate Balangan. Sidin ini cara lawas panerah nak kolaborasi lan bubuan pian ya malam tadi semalam Sidin datang sudah dikira semalam sudah acaranya. Wah, Sidin semalam goyang benar sini dia. Nah, hari ini silakan Ani berkolaborasi sama teman-teman dari Nurul Pak. buahku ini anak diluntak kada menyangka hari ini bertemuan Nurul Al-Fatah penonton bisa langsung Madihin dulu lah bukan kantang sembarang kantang ya kantang dimakan bercampur undang kami datang jar bukan sembarang datang kami datang karena diundang ini yang diundang tapi sebenarnya kita sudah ada mengundang satu yang viral-viralnya teman-teman dari Nurpata ini Ahmad Rasidi cuman anak darah Ahmad Rasidi hari ini belum bisa hadir karena lagi sakit untuk itu kita doain mudah-mudahan di event-event berikutnya di Bumi Sanggam yang namanya Ahmad Rasidi bisa kolaborasi di panggung yang sama ini ya mudah-mudahan nanti bisa menghibur jadi mohon maaf karena personel dari Nurpata ini hari ini belum lengkap tapi alhamdulillah kita ada nih bantuan tenaga bantuan lirik-lirik dari syair-syair andalan dari kita ini nanti kolaborasi sama teman-teman dari Nurpata untuk itu silakan lanjut apalagi tadi pucuk kaladi pucuk rambutan udah Rasidi Nanggaring diberikan kesehatan karena sudah masalah ada atun tarus karanjang mudahan penonton berita diberikan umur panjang amin ada atun bahkan kuranji mudahan penonton berita naik haji amin terlebih dahulu saya perkenalkan nama saya adalah Asante Asan tukang sate nama lihat sanang hati ya salam ada pasti ayah mencari paku sama Eka aja tekan aku Santi kasung air rukam taruh ke tempakang udah kau jadi panggung kena lakas tajungkang Ilahi
yang sabarataan. Jadi gini doa ulun nama mulai akan mudah henti pengetadi nang bubuhan pian nang menyahut salam. Mudahan panjang umur kilai nang sehat badan pian bagana selalu dalam lindungan. Amin ya Allah. Mudahan rezeki kita dilancarkan. Mudahan bang berkat kilai kita di sini tak kumpulan berataan. Amin. Mudahan sampai ke surga pulang kita tak kumpulan. Desa bener hati menyambungkan. Aku lawas benar jual nunggu giliran. Mungkin nang panuntun di sini nyaksiakan menyambut acara merayakan perkawinan. Daerah diparingin nang dikupik bebenaran. Komplek Salawi jual nang masuk gang. Mudahan nang panuntun roy rayu sapanjangan. Umay nang amira dasar langkar bebenaran. Mudahan panuntut tarik haji beretaan. Dapat atau lambat kada tahu di nasi kurang. Umay nang manyawir bakat camat ada dasar tampan. Ku pandang sekali ipars benar adem Jordan. Pandang dua kali jua gini saharulkan. Mudahan manyawir tarik haji beretaan. Adakah nang lagi kupiyah ngeluarakan? Adakah di sini tulang nang kasihan? Lawan badan ulun di sini matihinan. Daerah diparingin konflik Salawi nang jema suka dalam. Aku sanggup aja madihin seharian. Asal kakawalan tulang main manggil kawan. Umay nang di situ berataan besar langkar. Adakah baju habang tulang main nyawir kawan. Mudahan baju habang berikan kesehatan. Berikan umur panjang naik haji berataan. Umay nang baju betek kayak anggota diwan. Adakah baju betek tulang ngaluarakan. Awan badan ulun di sini madihinan. Mungkin hari ini kawan aku berjalan. Umay nang anaknya dasar langkar di kindungan. Mungkin nang di sini kawan aku berjalan. Tolong ditarusakan catuk dijaringakan. Umay nang catuk potongan sakit tangan. Kalau di belakang siapa nang bangaran. Ini tuan rumah dasar gajah dasar tampan. Umay tuan rumah kada puas dipandang. Mudahan tuan rumah diberikan sehat badan. Allah sehat badan. Lalu berlanjut kami bermadihinan. Banyak terima kasih kami hendak mengucapkan kepada tuan rumah nang sudah mengundang. Jadi lawan kami pian mempercayakan. Pak Ai terima kasih Pak Ai sekali lagi kami mengucapkan. Jadi nang minta maaf Pak Ai lah lawan pian karena kawan ulun nang pemadihinan. Beliau lagi sakit Pak Ai juga di rumah di desa Paharangan. Sehingga di sini kada kawaman nuntiakan. Jadi minta maaf Pak Ai lah lawan pian. Sidin juga sakit tadi nang lawan ulun juga betalipunan. Sidin sudah sakit sekitar 2 harian. Jadi sakit parut juga nang 2 hari sudah sidin kada makan. Jadi lawan pian nang warga paringin di sini sabarataan. Ulun nang minta doa buan pian sabarataan. Mudahan kawan ulun rasidi bengaran. Mudahan atau beliau lakas disigerakan. Segala penyakit mudahan disembuhkan. Lalu berlanjut kami bermadihinan. Jadi amang asan anda kamal lanjutkan. Jadi lawan nang amang asanti bangaran. Istilah manglih kata pian juwehin tadi banyak tak oleh sawiran. Alo lawan pian ulun handap betakunan. Itu pangsawiran ada kagesan ulun handap betakunan. Istilah pang
jadi lawan Asanti ulun pulang memadahakan gasan ini Asanti bertaan bertapuk tangan Allah tapuk Bedan ingkang pulang menarusakan amun hendak duit dua turun saurang amun maharap aku kadaku beri ikam karena badanku nang awak bepaluhan maaf nang begaya penundung nai beretaan mudahan Rasidi lakas ampih begeringan mudahan Rasidi diberikan umur panjang berikan prajakiani pulang saberetaan aku kada menyangka tatamu lawan kawan semalam nang badanku madihin saurangan nang hari Sabtu marian nang diundang lalu bibinian sambil nahan auran sambil malalap maluh lawan rumbut bebenaran adakah nang lagi manyawir nang di dalam ubay nang di situ besar langkar bibinian ubay bibinian ramah tamah beretaan adakah baju hirang di situ panangahan anak manyawir aku di sini nyawir pulang mudahan badan pian naik haji sakaluarga bapak atau lembek tahu di nasi kurang kalau hari ini si Harni nang berjalan kalau nang si Harni pulang dapat sawiran umay nang si Harni kayak pangulo saikongan umay nang si Harni kada puas dipandang kalau nang si Harni di mana kadiaman ujar di balanti dua nang kepadahakan ngende jatuh gendang dasar kampan paminggiran behen dapat bini kaina di bulan depan kalau nang saikong pulang nang di belakang adakah menyawir pulang nang lawan kawan terima kasih banyak kami saberetaan silahkan nang ditalang nang Harni bebenaran Allah bebenaran Allah berlanjut pulang bemadihinan tampolo lawan bian kita nang betamuan jadi pian bejugit limbuy bepaluhan jadi cilai ulun satu mata mangan alakan beliau ngine Asanti bengaran jadi cilai ulun jual lawan beliau hanyar bekawanan istilah pangkata cilai hanyar sabulan jadi waktu ulun jua karo masidin lih mang bejelenan pian maulah kan sapi nang sapi ringan jadi nang lawan pian ulun memadahakan nang apa pian bejugit dulu nang maksud pian amun dilihat-lihat pian nang banyak benar tak oleh duit sawiran jadi nang lawan pian ulun mengucapkan salam beta berjumpa lawan kami betamuan jadi nang mangai tadi adakah nang bayakan mulai di sini nang aku nang bergoyang mudahan nang panuntun diberikan nang sehat badan oh main nang Pak Haji pulang nang diakan di sini di atas panggung pulang saberetaan adakah nang sini pulang nang diakan adakah tukang kawat belakang nyawir kawan aku kada menyangka pulang di pertamukan aku gini di sini nang dua hati senang biar hari ini kepanasan madihinan lalu nang badanku sanang jua mendengar mungkin nang si Harni nang jua dasar tempat sama lam badannya singgah di papuyuan langsung kusurungnya dua sakit bepanggang umay nang si Harni dasar nyaman beretaan lalu hari ini pertemuan dibaringin daerah masuk adalah umay nang di situ beretaan kakawalan mudahan naik haji kakawalan beretaan Allah beretaan jadi bang ulun di sini melanjutkan lawan amang Asanti satu mat kita betakunan tampulo di sini kita betamuan jadi nang lawan pian manglah dijewepakan pian ngini mangleh
sudahkah pabini atau masih saurangan? Langsung nang hajepian mangai disahut taka. Memang dasar bocor, aku sudah menduda hidup kala lawasan. Mungkin nang badanku kawah aja nang manahan. Biar hari ini tahuan beretaan, melihat panuntut di situ di undangan. Adakah panuntut menyawir lawan kawan? Kesan ungus belenja badan ulun nang di jalan. Biar nang sedikit asal ada pemasukan. Mudahan hari ini jangan sampai turun hujan. Merayakan perkawinan daerah diparingin, dua masuk ke dalam nang kompleks Salawi badan ulun nyampaikan. Terima kasih banyak baju putih salawar hirang. Adakah nang lagi tuan rumah memberi kawan? Umai tuan rumah dasar tampan saikungan. Mudahan pangantin roy rahayu sampai jangan. Mudahan nang pangantin mendapat keturunan. Lalu hari ini tulang dipertemukan. Kawan badan kami di sini mah ada akan. Kami minta maaf, minta ridha, minta halal. Bila ada salah nang dalam kekurangan, mungkin nang palayan di sini dasar langkar. Umai nang bergoyang dua nang dasar langkar. Adakah nang lagi pulang lalu arakan? Tampulu badanku di sini mah dihinan. Umai seorang MC dasar tampan bebenaran. Sini kadiaman nang MC bubujuran. Lalu hari ini kamar aku berjalan. Aku hendak memandang tahu hendak bertahan. Aku wali ada pulang lalu arakan. Kamandang badanku dua menyambutakan. Lalu nang nafsi pulang disalangkan. Amun aku taruh mung tunggu bebuihan. Alam bebuihan. Lalu belanja kami bemadihinan. Jadi amang asante ujar nang masih saurangan. Jadi ujar sidin masalah bebini kawa aijer manahan. Pasti nang lawan amang ulun pulang memadahi pian. Bila hari subuh mangai nang ampun pian. Bendek saling kakasan tapak sak manglih pian. Itu nang pacah di tangan. Pacah di tangan. Turunnya nyambek kawan, mantang beisi bini ungah banget bebenaran. Udahan badanku lakas dikawinan. Nyaman beisi kumpang kada lagi kadinginan. Allah kadinginan. Belanjut kami bemadihinan. Sidin juga madihin besar kagegehen. Jadi lawan amang asanti bangaran. Kilai ujar tadi sidin masih saurangan. Istilah kilai kata ada debak kawan. Kalau ai acil-acil ada nang juwe hendak belaki pamadihinan. Kayak ini acil dasar cantik sekali. Amun dilihat-lihat pahirip lawan asanti. Mungkin nang pian berjodoh berdua hari ini. Takut tentang kalau bilin nang yu. Anak aja. Rumah nang si Harley pulang penyalangakan. Kasih diunjuk awak kawan bepaluhan. Namun talambet pasti ku tinggalakan. Banyak beli paluh dua di belakang. Adakah nang lagi berukun nang bahiakan? Umay nang beruku dasar putungan Adam Durdan. Orangnya dasar gagah, dasar tampan kalihatan. Mudahan diberikan dua nang umur panjang. Amin. Umur panjang. Berkenan untuk orang tua supaya bisa ke pelaminan. Lalu belanja Sekali lagi untuk orang tua mempelai pria supaya ke pelaminan, karena ada sesi foto keluarga inti. Untuk itu saudara kandung dan kakak ataupun adiknya juga bisa ke pelaminan. Sekali lagi orang tua dari anak muda
Mari supaya bisa ke pelaminan. Lanjut, Made. Kalau belinjo kami berhadihinan jadi nang lawan amang duduk nang di kursian tadi pang menyawir cuma lawan asanti mangai pian saorangan belum lawan ulun pulang memadahi pian bila mangai ulun itu dikawai pian nang istilah kata maksa memberi sawiran besan nang ti memberi sidin nang abang made amun dilihat-lihat masih anom lagi bangai nang masih kawa pian manam behi bine jadi nang lawan pian ulun kilai doa akan hari ini pian nang imang bine berapa ikung beisi jadi lawan pian ulun nang mamadahi saumpama pian bini saikung beisi nang istilah kata hardinya bejak bini jadi bang ulun di sini malanjuti syarat nang benar tadi menyebut ulun banyak debine ulun kilai gini cuman saikung haja jua beisi bini istilah bini ulun selalu dihati jadi lawan pian mangai ulun padahi istilah tadi kata sidin nang amang made jadi lawan pian kami doakan hari ini mudahan amang made sehat hari-hari dimana sidin bagena selalu dilindungi mudahan abang made dimurahkan rezeki mudahan lawan kami kawa betamuan lagi mudahan abang made betambah disayangi bini sehingga abang made kada jadi bini manam bahi main nang sihar nih nang apa dicuran makan melihat bang made kade puas di kandang ada kadang bang made pulang menyawir kawan lalu hari ini bang made kukuran makan aku kiri sadiki di pulang mana rusakan amun tak kursakan kade cukup seharian oh main nang saiku awak besar nang betas tasander para kawan orang jadi sar gege mirip juga sahrulkan adakah di situ baju betik salawar panjang adakah baju betik hari ini menyawir kawan tamu betamu hari ini di pengantinan inang tanggal 11 pulang ditentuakan kada walas lagi pencucukan akan datang mudahan calon-calon diberikan kasihatan lalu bang ulun pulang melanjutkan 50.000 tahun lisawiran mungkin abang made memanasi nang dihiga juga nang skin kawan dene bang sidin nang to betas hirang jadi nang lawan pian besar bujur tampan jadi nang mangai ulun lawan pian mamadahi istilah pang pian betas saling pang hari ini mana juga to bang leh tasnya tak genale istilah pang kata duit banyak beisi jadi nang lawan pian ulun pulang mamadahi istilah bangai harta kada pacan dibawa mati jadi nang baik benar bang lih dibagi-bagi lamunnya lawan pian ulun nang mamadahi bangai nang bila mati hanya iman takwa dibawa dua kasane jadi nang lawan pian ulun pulang mamadahi saumpama pian ditunah duit pacah ada jua beisi istilah pangkata lawan ulun manjulungi lamun nyatu kadede biar menjulung wayahine lainah doa tadi ulun cabut lagi cabut lagi terima kasih pulang menyawir kawan mudahan tuan rumah naik haji sakaluarga ada menyangka depati nang abang adakah nang pulang nang hidup nambahiakan oh main baju tilai lawas kada betamuan mudahan baju tilai diberikan sihat badan oh main nang bergoyang duduk sambil pakawan jua nang lawan kawan adakah sarudung hirang tulang ngeluarakan
Kalau lalu berlanjut madihinan di sini jadi nang maksud amang ini nang tukang imse sidin menyuruhkan ulun tuh manonti spesial buat Haji Beni jadi nang Haji Beni tadi pian mamadahi istilah pangkata jar memberi sawiran sidin le hari ini jadi nang sidin makan kada kawa diganggu lagi jadi lawan mangai lawan nang Haji Beni kita tumpi hari ini istilah pangkata marah sidin duit ada beisi jatah nang duit sidin kada mau bini jadi nang lawan pian juga abang Beni mudahan panjang umur pian murah rezeki di mana pian begena selalu dilindungi mudahan abang Beni bertambah disayangi bini sehingga bini pian betianan lagi Haji Beni 50.000 Araan adakah yang bujang-bujang dua menyawir kawan mudahan bujang-bujang dapat jodoh tahun depan mainang mikrofon tutungan habis baterai kasih tukarakan panitia ai bebenaran main di sini pulang takuran makan aku jin sadiki juara sangus-ngusan mudahan hari ini jangan sampai turun hujan karyakan perkawinan inang diparingin kumplik salawi pulang ditantuakan mudahan palayan naik haji saberetaan mudahan nang palayan diberikan sihat badan sehat badan pulang bermadihinan salam mata berjumpa lawan kami bertemuan jadi nang lawan pian nang kilik anakan sidin 100.000 memberi sawiran nilai pulang memadahakan apabila pian 100 hakunkah bebagian bahagian mau 50 maupun ikam lalu pang ulun pulang melanjutkan apabila ujar amang asanti banyak sawiran sidin ujar duit gesan bebini pulang nangaran nang jual sidin masih nang saurangan istilah pangkata manglih nang bila caget kadede melamahakan umay pang ikam itu pulang sasambetan mantang-mantang duda aku nang bebenaran dehen nang badanku kaina dipertemukan dehen badanku diberikan nang kesehatan lalu nang panuntut di sini nyaksiakan jangan disangka dua kami di sini dua nang bebenaran kada menyangka hari ini dipertemukan lawan nang grup Hapsi Alpata nang diundang datang dari Amuntai dua di Paharangan lalu nang badanku di sini madihinan mudahan nang panuntun di sini diberikan sihat badan panuntun beretaan my tuan rumah kada puas dipandang my tuan rumah di sini bepangantinan ulun sanggup aja madihin seharian asal tuan rumah ngaluarakan hijau lalu berlanjut madihinan di sini jadi nang lawan pian satu mat ulun padahi jadi kilai ulun bangaran pang arni jadi nang ulun mangleh sudah pang bebini cuman mangleh ulun anak gad jua beisi aman nang anak amang yunai nah bini-bini jadi anak sidin bu jangan pang lagi mana nang anak sidin awaknya pinat tinggi jadi mangai ulun lawan pian mamadahi hakunkah kawin akan lawan bubuhan Hapsi
Aku hakun haja mun ada kepastian. Mungkin badanku di sini menguranakan. Kalau nang di situ berisi pacaran. Anakku kada hendak kalau diduakan. Allah doakan. Lalu belenjo pulang bemadihinan. Jadi nang anak sidin yunai sudah bujangan. Sadangai pang sudah mangai dikawinakan. Saumpamane mah yune hendak lawan anak pian. Berpada hulu pian mah angger jujuran. Soal jujuran itu belakangan. Mungkin nang kaina kalau dipertemukan. Umay nang si Yuni di situ nang ku pandang. Orangnya dasar jejeh potongan di Indosiar. Kayak nang si Ical nang rejak ditayangakan. Lalu nang Saikong baka coba siapa ngaran. Hejana malantung juga nang panangahan. Di mana kadieman baka cama tak bebenaran. Sampai bebenaran. Lalu belanjo pulang bemadihinan. Apabila anak pian dikawinakan on pahapsian. Jadi yone ini banyak kaya duit tabungan. Istilah pengkata amun nang 50 pian mah angger jujuran. Jadi nang ojar yone kade beta tawaran. Istilah pengkata inya sarjana hukum juga sudah kalulusan. Kawah aja inya jadi kepolisian. Nyaman nang kaina inya langsung menangkap pian. Umay pangharni nang bisa ngoranakan. Umay nang si Harni juga nang madihinan. Mungkin nang si Harni kawan pulang diurahakan. Umay nang si Harni kutungan kada karuan. Macam-macam tadi juga ngoranakan kawan. Hendak lawan anakku nang juga bebenaran. Tapi nang sayangnya Harni bebinian. Lala bebinian. Jadi belanjo tak kami bemadihinan. Gasan nang bapak ibu juga seberetaan. Khususnya gasan kakak nang karudung hirang. Nang memicik HP nang ada di soberang. Amun sidin cilai jua bakai camata kaya Nisa Sabian. Jadi nang sidin ini aus pang minuman. Napang pian madihin salajur baku ciakan. Orang bemadihin nah slow aja bagi dua nih sawiran. Jadi lawan pian ulun pulang memadahakan. Walau nih pengamang asanti bangaran. Lamun dilihat-lihat gabis pina bahuben. Jadi nang lawan pian ulun pulang memadahakan. Mudahan tahun ini atau bulan Ramadan ada nang babinian hakun manarima pian. Umay pangharni macam-macam sambetan. Aku gini sini menerima dengan lapang. Mantang ada bini itu aja tertiurakan ikam. Amun nang kaina debat aku nang kumpang. Kaina nang pangantin beretaan nang kuundang. Oke, terima kasih Haji Basi kembali sawer. Terima kasih baju habang nyawir kawan. Umay baju habang jual nang dasar tampang. Lawan nang badanku mayor di pangantinan. Umay binian tetawaan beretaan. Adakah nang manyawir pulang tetiga jual nang dasar langkah. Umay nang anaknya dasar tampan saikungan. Pahirip abehnya jual nang bebenaran. Mudahan naik haji badan ikan beretaan. Allah beretaan. Lalu belanjo tak kami bemadihinan. Jadi kita terfokus pengantin di pelaminan. Jadi tukang sidin alma tadi pengantinnya bengaran. Lawan nang juwe mahri kami memadahakan.
Kalau kita berdoa pulang sabarataan gasan topang pangantin nang besanding di palaminan. Bila ulun berdoa amin akan berataan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Berkat ni salawat mudahan tu pangantin di mana aja berdiam. Mudahan pangantin selalu dalam lindungan. Mudahan pangantin mangai nang malam ini nang laki dikuatakan sahingga nang bini lakas betianan. Lawan nang pangantin kami pulang mendoakan mudahan tambah terus naik pangkat pian. Nang dasar bujur ikam manguranakan umay nang sihar ni kade puas dipandang. Umay geruman hapsi juwe nang di belakang. Ada nang bujang nang ada bebinian. Mudahan nang bujang depan jodoh bulan depan. Mungkin nang badanku okai nak juwe datang. Saumpama sini pulang ma ada akan diam di emuntai di mana ditentuakan. Mudahan tatamu pulang di perkawinan. Mudahan sihat badan rumah hapsi beretaan. Allah berataan lalu berlanjut madihinan di sini. Lalu ulun terfokus lawan bini-bini. Jadi nah lawan pian ulun nah diimpate. Jadi ulun terfokus kepada bini-bini nang ada di muka sini. Amun dilihat-lihat ada secara cantik sekali. Jadi nang lawan acil satu mat hendak takone. Jadi kilai ulun menyapa nah hari ini. Jadi kilai ulun lawan pian manakone. Umay nang sihar ni nang apa tatakunan. Inyan nang di sini nang kegesupan-supan. Umay nang orang nggak dasar langkar kelihatan. Hidungnya mencong kayak India saikungan. Umay nang saikung beduduk saorangan. Hakun kah badan kok duduk di hija ikam. Aku nang di sini tampuluk betamuan. Terima kasih pulang menyawir kawan. Mudahan nang menyawir hidup dalam kasuksesan. Mudahan badannya naik haji beretaan. Aku kada menyangka pertemuan di pangantinan. Mudahan bubuhanmu diberikan sihat badan. Mudahan naik haji jua saberetaan. Allah berataan lalu berlanjut kami nang manakone. Gasan nang ading tadi dahulu kita takone. Injem nah mikrofon ding nah dang dikote. Istilah pian kata lawan ulun mangawane. Lalu nang ngaran pian sambat tu dahulu kami hendak ngatahoe. Jadi pang siapa piane di ngarane. Jadi bang jernya tadi nang mangai Lisa si din nang di ngarane. Jelas nang mahli si din cantik pang sakali. Istilah pang Lisa ay mahirip acil sahrini. Umay nang si Lisa kade puas dipandang. Pandang sekali kayak Rara di Indosiar. Umay nang si Lisa kade puas dipandang. Kade nang manyangka bertemuan di pangantinan. Aku lawan Harni hanyar hajajun bakawan. Semalam badan Harni nang jua datang bailang. Langkah wadahku di sapa puluhan. Lalu nang si Harni datang bawa rambutan. Datang bawa langsat di wadak sakarungan. Umay nang si Harni dasar tampan beretaan. Kada lawas lagi Ramadan akan datang. Mudahan badan kita pulang dipertemukan. Mungkin di sini pulang menyaksikan barayakan perkawinan. Nang diparingin, nang dikumplik salawi, pulang ditantuakan. Lalu nang badanku, kamana aku berjalan. Kulihat waktunya, kada ma izin